صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى، وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: حق على كل مسلم في يوم الجمعة الغسل والسواك والطيب. صدق الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kaum muslimin, hadirin sidang jamaah Jumat yang dipeumulia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Awai geulangkah geutanyoe nibak uroe nyang sangat mulia nyoe, marilah sama-sama geutanyoe panjatkan puji beserta syukur kehadirat Allah, nyang mana oleh Allah pada uroe nyang sangat mulia nyoe mantong neubri keuseuhatan, sehat rohani maupun jasmani, sehingga geutanyoe mantong dapat talaksanakan saboh keuwajiban nyang neupeuwajéb oleh Allah Subhanahu wa Taala, yakni seumayang Jumat seucara berjamaah. Seulangkah di likot nibak nyan, rahmat dan seujahteura mari sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keu pangkuan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana beliau merupakan sidroe kekasih Allah nyang neuutuskan keupada geutanyoe umat manusia, hana laén maksud dan tujuan hanyalah untuk memperbaiki akhlak dan budi pekerti geutanyoe banmandum. Selanjutnya, rahmat dan seujahteura keupada sanak keuluwarga dan sahabat-sahabat droeneuh nyan seukalian nyang ka seudia seutia neubantu Rasulullah demi mempertegakkan kalimatul haq, yakni kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Selanjutnya, rahmat dan seujahteura keupada para alim ulama, ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin nyang ka leubeh dilée neuwoe keupada Allah Subhanahu wa Taala, dan keupada ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na sidroe sapat teuk di ateueh peurmukaan bumoe nyoe sibagai teumpat cok suri tauladan udeb geutanyoe banmandum. Takdim wal ikraman yang mulia kepada ayahanda rohani geutanyoe bersama selaku imum syik nyang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe, nyang ka geupeucaya ulôn tuan untuk neubayeue bacakan dua rumoh rukun al-khutubah. Penghormatan ulôn tuan kepada panitia Masjid Baitul A'la dan kepada Badan Kemakmuran Masjid, khususnya yang sangat mulia kepada seluruh hadirin sidang jamaah Jumat yang neupeumulia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sigohlom geutanyoe tatamong dalam dua khutubah secara tertib dan mualat, mari sama-sama geutanyoe perhatikan bacut mau'izah hasanah. Moga-moga menjadi barang ulangan, khususnya bagi ulôn sendiri, umumnya bagi seluruh jamaah Jumat yang dipeumulia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kaum muslimin, hadirin sidang jamaah Jumat yang dipeumulia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe udeb di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, tayakini, taimani nyang bahwa peudoman udeb geutanyoe ialah Al-Quran dan hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ijma dan qiyas ulama. Rasulullah merupakan sidroe kekasih Allah nyang neuutuskan kepada geutanyoe umat manusia, nyang pada saat jinoe, pada watée geutanyoe nyoe hana takalon Rasulullah, tetapi tapatéh tayakini deungon keimanan, termasuk rukun iman yang kedua, yaitu percaya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena demikian, karena merupakan Rasulullah nyoe, peue nyang neupeugah lé Rasulullah, peue nyang neusampaikan lé Rasulullah jeuet keu peudoman udeb geutanyoe. Deungon na tapatéh, deungon na talakukan peue nyang neusampaikan lé Rasulullah, udeb geutanyoe akan terarah, akan terbimbing kepada jalan nyang neuridha oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karena demikian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Haqqu ala kulli muslimin fil yaumil jum'ati." Hak di ateueh tieb-tieb ureuëng muslim fil yaumi, pada uroe Jumat. Nyang peurtama al-ghaslu, manoe. Tamanoe tajak Jumat nyan neuanjurkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasiwaku, nyang keudua, geuyue sikat igoe ataupun dalam bahasa kitab wasiwak ataupun meusugoe. Nyang keulhée, wattibu, boh wangi-wangian. Nyan lhée peukara nyan neuanjurkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Deungon na nyang lhée macam nyan, insya Allah geutanyoe akan mendapat ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Rayeuk faedah nyan. Deungon geutanyoe tamanoe, maka gleh badan geutanyoe. Leubeh-leubeh disunatkan uroe Jumat manoe. Baik manoe laén ataupun manoe sunat untuk jak Jumat. Nyang keudua, wasiwaku, geuyue sikat igoe lé Rasulullah. Hikmah sikat igoe, Teungku, sangat le that. Nyang peurtama, hikmah geutanyoe tasikat igoe ataupun geutanyoe tameusugoe, nyan babah geutanyoe gleh, beureuséh. Ibarat tapeugah, meunyoe tatagun bu lam kanot, bila kanot nyan gleh, di saat eunteuk abéh bu, tacuci keumbali, tarhah keumbali, mudah gleh. Nyan hikmah nyang peurtama. Nyang keudua, hikmah geutanyoe tasikat igoe, nyan geutanyoe meudapat ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Berarti Allah Taala seunang keupada geutanyoe. Nyang keulhée, hikmah geutanyoe tasikat igoe, geuseunangi oleh malaikat. Tayakini nyang bahwa malaikat na. Meunyoe lam wajéb geutanyoe meuturi malaikat, yaitu malaikat pencatat amal baik dan amal buruk, blah rot uneuen dan blah rot bui. Bila seandai jih babah geutanyoe hana tasikat, igoe geutanyoe hana tasikat, jangankan manusia, jangankan sahabat keurabat geutanyoe, dum malaikat hana galak keupada geutanyoe. Karena deungon geutanyoe tasikat igoe, pikeran trang. Watée takalon di geutanyoe aneuëk-aneuëk ulama, aneuëk-aneuëk abu, aneuëk-aneuëk teungku, di saat dihadiri saboh pelajaran, geusurah oleh abu, oleh teungku, ataupun lé bapak-bapak guru taeu na ijak sikula, bagaih dipahamkan. Karena pakon? Pikeran trang. Nyan hikmah geutanyoe tasikat igoe. Teuma taeu teuk lé geutanyoe, tacok aneuëk, tajak jok bak beuet, tajak jok bak dayah. Seupersingkat watée sibuleuen jih bak dayah, takalon kana lom lam gampông. Pakon? Hana tatukon geutanyoe, nyang tukon mak ngon ayah. Teutapi jeuet tapike seucara silapeh, watée takalon watée droe keudroe, igoe meugeuratak. Hana ijaga keubeursihan, teuma ék bagaih paham, jeuet teukitab, han. Apalagi trok bak dayah payah tameuapai. Hék taapai-apai, hék taulang-ulang, han jeuet-jeuet akibat jih woe u gampông. Teuma takalon di aneuk abu, jangankan kitab Safinatun Najah diapai, Mahli dalam ulée dan bisa dikeluarkan. Mahli diapai. Nyan keuh hikmah geutanyoe deungon tasikat igoe. Dan deungon tasikat igoe, gusi geutanyoe menjadi kuat, walau sekalipun itam. Kaum muslimin, hadirin sidang jamaah Jumat nyang dipeumulia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keuh padum-padum macam hikmah bila tajaga kebersihan, yaitu abah tasikat, insya Allah geutanyoe meurumpok keridhaan Allah Subhanahu wa Taala. Dalam hadis nyang laén, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, "Al-wudu'u syatrul iman, wa siwaku syatrul wudu'. Walaula an asyaqqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli shalatin. Wa rak'atani yastaku fihima abdul afdal min sab'ina la yastaku fiha." Wudhu nyoe sebahagian daripada iman. Sibarangkasoe nyang na item wudhu nyan karena penambahan iman. Dan meusugoe nyan sebahagian daripada wudhu. Di saat geutanyoe tameuwudhu, na sikat igoe. Dan Rasulullah neukheun, "Seungkira hana lôn takuti bahwa sungguh seseorang nyang meusugoe nyan geupeuwajéb di ateueh umat lôn, la amartuhum," neukheun lé Rasulullah, "sungguh lôn peurintahkan tiep-tiep watée geuyue meusugoe lé Rasulullah." Tiep-tiep seumbahyang. Karena geutakot lé Rasulullah eunteuk geupeuwajéb lé Allah Subhanahu wa Taala sikat igoe nyan wajéb, hana geuyue. Warak'atani, dan bermula sembahyang dua rakaat, yastaku fihima, nyang imeusugoe ianya seseorang, nyan imeusugoe lé hamba lôn, lé umat lôn, nyan leubeh gét daripada iseumbahyang 70 boh rakaat tanpa isikat igoe. Dumnan perbandingan faedah geutanyoe tasikat igoe. Kaum muslimin, hadirin sidang jamaah Jumat nyang dipeumulia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karena demikian, karena geutanyoe setiap watée selalu na taberhadap, na tahadap Allah Subhanahu wa Taala, tajaga diri geutanyoe agar Allah Taala selalu seunang keupada geutanyoe. Apalagi meunyoe saát dunia saát jinoe watée tadeungoe menyebarluaskan YouTube abah. Ingat corona, ingat masker. Peue han ingat corona, ingat masker. Di saat meuseu jih na ngon teubatok, meuigoe hana isikat, ipeugah dek keunong flu. Teuma kan saboh keubaikan geutanyoe ureuëng muslim. Sikali neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Haqqu ala kulli muslimin fi yaumil jum'ati al-ghaslu wa siwaku." Sigeuyue sikat igoe. Maka hana payah tagundah, hana payah tareusah lé geutanyoe nyang bahwa geutanyoe seulaku ureuëng Islam cit ka teujaga dari kebersihan. Kaum muslimin hadirin sidang jamaah Jumat. Fitrah suci geutanyoe deungon na padum-padum macam. Nyang peurtama neuyue lé Rasulullah geuyue kruet kumis. Geuyue kruet kumis geutanyoe lé Rasulullah. Nyan salah saboh tajaga bak ulée geutanyoe. Nyang keudua, geuyue koh ukée uroe Jumat. Karena hikmah takoh ukée uroe Jumat, neuangkat peunyakét oleh Allah Subhanahu wa Taala, neupeutamong ubat. Taeu teuk aneuëk-aneuëk geutanyoe. Siat sôk masoe, siat batuk, siat pilek, eunteuk ka meuidong. Pakon? Hana tajaga kebersihan bak aneuëk geutanyoe. Adak meudeh kon jeuet asai uroe Jumat, takoh ukée. Di takoh ukée that-that, insya Allah jiôh daripada segala penyakit. Dan neuyue lom lé Rasulullah, neuyue beuet bulée geutik. Han geubiarkan bulée geutik panyang 'an ôt. Itam leubeh daripada ôt. Nyan han geubiarkan geuyue lé Rasulullah untuk geuyue cabut. Dan neuyue krot bulée, yaitu alat khitan, 40 uroe sigoe, bék tabiarkan panyang pih leubeh bak ôt. Nyan ka geutanyoe seulaku umat Muhammad, bila na talakukan nyang macam-macam lagée nyan, na padum-padum macam lagée nyan, geuberarti geutanyoe ka tacok peudoman ataupun peue nyang neuyue lé Rasulullah talakukan, ka teumasok geutanyoe umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin hadirin sidang jamaah Jumat nyang dipeumulia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena demikian, selagi mantong sehat, dang-dang sakét ataupun dang-dang maté, tajaga keuseuhatan geutanyoe. Karena deungon na tajaga keuseuhatan bak ulée ataupun bak babah, nyan geutanyoe akan seulalu dalam ridha Allah Subhanahu wa Taala di saat talakukan ibadah seulalu neuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kaum muslimin sidang jamaah Jumat nyang dipeumulia oleh Allah, maka oleh karena demikian, inoe keu mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng